Salve, mihi nomen est Jason. Hic sum in Marylandia occidentali. Ego ambulabo per semita Appalachianam usque ad saxum Annapolis. Et ibi ego per octavo, hoc nocte. Hodie est dies Mercurii, 23 mensis Septembris. Hora est quarta, feriem puncto. Iter erit fere unius vel duarum horarum. Tempestas est pulchra. Hodie Baltimorae pluebat, sed nunc sol lucet. Fieri potest ut pluiat hac nocte, sed nunc est pulchra. Et debet esse iter pulchrum et optimum. Nunc ego huerto via et sursum montem ascendam. Ni fallor pars prima semitae est difficilemae, dende in gradus facilior fiat. Nunc plusquam mille passuum ambulavi, et nunc ut videre potes semita multo facilior facta est. Et silva est tam pulchra, et ad hoc est sol, sed tenebrae mihi sunt. Quidam fortasse me rogarent, cur hanc peliculam faciam, quod iam totalia extant in interrete, apud YouTube, et revera ego valde tiro ad hoc sum, non sum peritus, non soleo saepissime in sylvis ambulare et pernoctare, sed tales res mihi perplacent, et est hodie tempus subsicivum, et latinitatem ego amo, et mea sententia, et sententia multora maliorum, ut floreat latinitas, necesse est omnibus latina locutoribus opera latina facere, non modo in rebus classicis aut in rebus scholasticis, sed in omnibus rebus mundi, in quibus fruantur. Ergo cras erit dies feriatus, erit dies sanctus Judaicis, ergo hic sum ambulans in monte, et peliculam Latine capiens. Ecce adveni. Et fere hora quinta semis paulatum ego circum ambulabam et explorabam, et nunc sum in area tentoria, haec pars semitae Appalachianae, fere pane deleta est
ab ambulatoribus et ab hominibus. Ergo sunt leges et regimina ad silvam conservanda. Ergo necesse est pernoctare et manere in areis designatis. Ergo bene hic sum et habeo arbores aptas ad lectulum meum. Ergo area mea parabo et ende ambulabo ad saxum ut canem et ut dixi solem occidentem spectare. Bene, tandem paratus sum tu potes videre area mea est sacus meus et tentorium meum. Necesse erat ad aliam area migrare quia in altera area arbores nimis magnae sunt et cincturia mea non satis longa sunt. Ergo haec sunt arbores aptiores et tu potes videre lectulus meus pendentem, lectulum meum pendentem et cras mane de illo plus loquar. Nunc est hora sexta cum quadrante et ego ambulabo ad saxum ut tandem canam. Hic est illud saxum Annapolis. Est locus pulcher mea sententia. Okay. Et hic est visus. Sunt non nullae nubes, sed non multae. Bene. Sunt meae copiae coquendi, mea instrumenta coquendi. Necesse erat ad aream reverti quia ego reliqui mea vasa instrumenta escaria pro dolor. Haec est cana mea praeparatum est, ego scio. Sed colurae et leucopersica et herbae et capsica et in iure casei. Bene. Habeo vasa varia et aqua quicquid est. Et hic est meus foculus ego feci duobus pixidibus et haec est anima foculi est spiritus vini. Okay. Et tantum hypono plus quam satis. Okay, et aliquid in pavimentum.
esse est foculum quadra. Okay. Et alla in qua aqua. Nunc ego possum foculum in candere. Okay, est flamma. Credo. Est flamma. Sed fortasse non. Momentum. Foculus nunc incensus est. Flamma ipsa videri non potest, sed calidus est. Calida est. Okay. Et nunc imponam olam. Et calefaciam. Nunc cena parata est. Pro secunda mensa Deo bromam habeo. Salve, in lectulo sum, paratus dormire. Hora est octava semis, non zero est, sed sol non lucet, nox est in silva. Habeo rete contra insecta. Habeo lebrum. Et non frigidus est, sed si frigidior fiat saculum dormiendi habeo. Sed de tempestate non soligitur. Bene, igitur. Ego Paulus per legam, dende obdormiam, et vobiscum mane colloquar. Bonum noctem. Bonum matutinum. Est hora septima. Satis lucis est oculis meis, sed non meae machinae photographicae. Ergo luce utor. Bene dormiebam, frigidior factus est. Ergo ego uti saculum meum et saculum meum et indui thoracem bis valter experectus sum ego exhivi in silvam et aliquid correxi in lectulo sed erat bona nocte. Nunc ad hoc frigidus est et paulatim nivellosus est et nifalor pluit. Sed non mihi displicet. Surgam et explicabo de tentorio meo et inde vasa colligam et ientaculum parabo. Okay. Silvam matutina est aria mea dixi
est tentorium hoc comparavi hoc emi sed alium faciam. Et lectulus meus est rete et haec est linea whoopea ut dicator ad cinctorium meum in nodo. Linea whoopea est in nodo, non in baculo. Est in nodo, non in baculo. Et est in lectulo pulvinar meum et pulvinar in quo dormiebam reverat non intra saculum dormiebam ego usus sum illo usus sum ut stragula. Et est Paulum pulvinar reflecteum et ego deposui caligas meas in illo. Et est linea spinalis ad hoc non certo sum non procerto sum de longitudine nec est plus curare de hoc. Yeah. Bene, nunc vasa collegam. Nullus est visus hodie propter nubes. Proientaculo aveo cafeam et cerealia calida. Hodie aquam capi a fonte necesse est calefacere aquam naturalem ut necator morbum sed hoc est bonum. Ergo ientabo dende disgedam. Nunc est hora octava semus et ientaculo consumpto tempus est pro dolor ad urbem redire. Ad semitam Appalachianam ipsam regressus sum et nunc ad viam descendo nubes disparuerunt et nunc sol lucet per arbores, per ramos, per folia est matutinus tranquillissimus et pulcherimus. Hoc iter me maxime delectaverunt amicos meos amo munere meum mihi maxime placet, sed nonum quam solitudine careo et multa didici hoc itinere de ambulando, de vasibus collegendis, de pernoctando in silva et in lectulo pendenti et paratior ero ad suspensum autumnalem
in Hortis, Gatland, mense October, quam maximo cum studio expecto. Gratias, quoque velem agere participibus fori hammock, cuius inscriptionem abhonam deorsum. Iu amice. Jam e silva exivi vehicula bene audiri possunt, et non craedae meae apropinquo. Vos hortor ut hoc itinere ponemini, etiam si non fortissimus est, non est iter difficilimum. Gratias vobis ago, quia tam diu hanc peliculam spectavisti, quaeso ut ignoscatis errata mea latinitatis, et de ac pelicula quid putatis, responsa vestra gratissima sunt. Ergo, vobis nunc discedo, gratias vobis ago, facite ut valeatis, etiam in pratice valete.